Toska bosio bono ase oroboti ronde mwanchumo rigereria nigo bono ababwatani bechi kanisa na boigo abarandia kurwa ase chikanisa chegi Adventista district au nigo bono bagikeire ebikore bya banasiasa gutumeka bobe abasaye abukwanekya kurwanya na guita abantu bagokwana chinga kicho mochango onde ase kanisa ya Adventista ime ya Nyangweta ebunge ya South Mugirange County ya Kisii nigo boigo babudrie abaibori kwanekya bunankobeka bare chinga chiabo na bonekya chinga chiabo chokoigwana amo na bana babo oigo nigo bakire mbuya mono gochia ase abarai bonsi bari bayesokire na boigo kwenekya kuyesira ekanisa ase amagacho aye biamona aseri baga asamare dan pastor Boniface Asanya Nyaundi the chaplain Boranges DS Secondary School nagokire asengencheri bageri nanyorire irewega na akirinya sambi mono asengencho ye event twabwaterero ga Nyangweta twaruchangire nyumba yo Morandia. Nashukuru sana my principal Dr. Lamexiko na bari bande bonse twabwatera na singencho yoko ene kingomo yego yo erire bia bayibori chiskuru kya siekirwe konya abana nintwe toko badaralia se skuru na balimu twakire mbya mona singencho twanyoli bagali nene lyokolera abana aba ase kuborokereria na kiwanta ko erita nabo yonke betako koromokia asengencho nabwo abarai baito bankyo bono kare kirenga erusa yabeire ngocha barenka abande baakire bune skuru yane twafungete ritikoria igoro nkore ngingambu yabayigetenka message yo kambwate na yabayibori neringa tigatosabira abana baito nande tobaikange tobabo semi asengencho tolichinga kichomo erio yogo kwana Pastor John Nyangute no Murandi Oborangi district meya Nyamache station engana ya toletereire asichinga kiechi neringa obosaria bwa ichoire asensi yaitu ya Kenya na mono ase county yaitu ya Kisii asa abana baita abange bagendete gutumeka ase njerembe okoro obosari bwechingencha awao ase erieta barukire ngagunism engenche iyo yaretereire abana baita abange bakure na bali bande barosirio obosari obo bairirwa ase ekegambero gieito ekereo oboronge boganeri korigigwa bwabora yo gukwana monainu no mupastor Kenneth Omboga mupastor bwe district ya Nyangweta litukolia lero ntwarenge no muyega ase ekanisa yeito ya Nyangweta. We want to take our appreciation to all the visitors bacha bageni baitu twarigete bacha sobonge chinga kiechi tobwate eruse ntambe minute ngamangana na mange akoba involved in our families in our society tutagete koirali bageri kwarigania Bible moruri bagaligiya abana baitu ntutungo cha katole chikambi ekanisa ya Seventh Day Adventist Church ntubwate chikambi cheito chirabe orofa chiragenderere asense yetu ya Kenya. Kwa hivyo tu kwarigania Bible kwa ujumla mahali muko mwanchira abana basoke asengenjo kwegera mafundisho tubwate miroberie miya